Tala n Tiɣilt. Ttxil-k, qqel ɣer Tala n Tiɣilt. Ad ak-kkseɣ la musique direct. Bon, ssalamu ɛlikum, azul fell-awen. Amkan-agi qqaren-as Tala n Tiɣilt, i d-izgan di Ssaḥel, le village Ssaḥel, i d-izgan dagi lǧiha n Buzgan. Nerza-d ass-agi, nekk d warrac imezdurar ass-agi, arrac imezdren. Nerza-d i wakken ad nḥewwes mliḥ mliḥ, nekka-d si lǧiha-agi n Ṣṣeḥriǧ, f At Yanni, ddeqs imeḍqan i d-nɛedda, ddeqs les verdures i nwala, lḥaǧa lɛali, top top. Beṣṣeḥ mazal ad nkemmel sigi ar taddart n At Ṣaleḥ, syin ad neffeɣ s Icellaḍen, ncallah, ma yekteb Rebbi. Muqlet aytmaten, quelque chose de simple et beau. Lḥaǧa, mi ara msefhamen warrac, neɣ msefhamen les villageois, muqel d acu xeddmen. Ad xedmen ḥaǧa de top. D acu sen-tseḥfeḍ dagi? Tseḥfeḍ-asen tadukli. Rnu kul yiwen ili règlement dagi, ttemsefhamen ɣef la propreté, ɣef tezdeg, ɣef kullec. Annect-agi i iɣaben zik, i iɣaben, leɛwayed n zik. Leqbayel ɣef tura. Zik tella tcemlit, tella twiza, tella teɛmamt, yella tmecreḍt. Ddeqs leḥwayeǧ i xedmen bac ad dduklen taddart. Ɣef wannect-agi i ɣabent tura. Mais ncallah commencent ad ttuɣalent. السلام عليكم. Portrait ad xedmeɣ qessama, ad ɣenniɣ qessama. En dehors de la musique. C'est-à-dire, l'homme, il a toujours, il a toujours, toujours. Ma ur s-yekcim ara daxel, imneɛ. Yella yiwen n At Ziki, nsiɣ yiwen yiḍ dinna deg Ɛeẓẓugen.